Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Amado, apay adto tinagdisaagan ta. Adoy pati balay mi ah. Hindi pa lang dito balay, Letty. Ngem, upa Manila ak no rabi. Inak, agtrabaho jay. Ingag trabaho dyan? Wano yung kadanunan ni Engineer Jose? Agim imon ka kadi? Dahil dyan nga engineer ti kahit nagdinaganak kang ka para kang kasang kadi. Tawan ka di ti pa nagtalag mo kanyak. Diyak kayat nga mapukaw ka, Letty. Gabuti patpatig ka unay-unay. Pinagustuhan kami ten iti kayat mo ah. Asakbay ang nagpamanila ak. Ket agdate ta ijelawag. Ket napanda nagbuya iti sine. Anya pala ti kayat mo. Kayat kung adan mapasamak ka na ta. Anya? So, oh my God. Intan dita balay. Oh my God. Awan tinaaramidak manong nemi no di manugot iti day takayat ni Amado. Tiga po na manong nemi ipatpatig ko isuna. Ket napasamak nga rod manong nemi saan ko marumbeng mapasamak kada kami kaday ding rabii manong nemi. Itinasapa nga tawen ko. Nasapa met manong naming inted ko kinabirhen ko kani Amado. Nga dahita manong nami tinangguraan kanyak dagit naganak kanyak ng runa kininanang. Tadi kabigatan na manong nami imay ni nanang ket natong panapay ni Amado sa nakpilitan nga iyawid ngem saan ko kinayat. Tadad nga pilyak ni Amado. Gabutay patpateg ko iso. Nagdanakam nga ruda kas agasawa manong nami kini Amado ket nagtinulong kami para iti panakaisagana ti agmabukel nga pamilya ami. Aging ga nagsikugak manong nami aging ga dimtengen dayta nga panagpasngay ko. Wow! Gwapo ti anak ta. Ni Sherwin. Sherwin ti kayat mo anagan na? What? Sherwin. Tano babae ito sumarunong anak ta. Si kandumat ni mga iba ka, nuan niya tinagan na. Ay, di kita sa hindi at ang natagsang na sa naay mo, Letty. Malagip ko manenda na, nanang. Among gurgura kanyak. Didak pingatan na pakawan. Di ka mapukawan tinamnama, Letty. Paano na ko bang sadatan tumad na mapakawan? Nagaroon na ita. Talandan ang puko na kadata. Ipaka mong hindi nga nagpasangay kan. Umay dang kitahin ti puko da. Sapay ko Amado. Sapay ko Kadi di maamuan dananang manunaymi nga impas ngay kon ti anak ko. Kasto ni tiragsak ko idi makitak. Ken makitak ni nanang manunaymi nga kasto ni tiragsak na nga umay na kano kitaan ti apo ko na. Kahit nga saon manong napakawan na kamin ni nanang. Tingkay nangigan papagayam ket subag manulay nga paset ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Letty iti sinait Ilocano nga dito nga pagkasaritaan na ket isu iti napili nga best letter of the second week iti bulan ti Nobyembre. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Ti drama ng kay nangigan kat iti panakay drama dito akem nga Letty ket inakem ni Mami Merlin na Pascual Ruiz ti akem nga Amado ket inakem ti Rumutibiyang ni Manong Yoandemi. Napagayam kasano nga napasamak nga dito itinapili ka best letter of the second week iti bulan ti November. Inakto ituloy nga isalaysay kada kayo dito nga pakabuklan ti pagkasalitaan ni Letty ti Sinait Ilocano papagayam madamdamalang. Takit kong ipalagip dagiti agururay nga dadakkel nga premyo kadagitay mangabak nga grand finalists.
sa nga pulo ket maisadan to kalpasan nga dito mamuhan intro umay nga lawas na sino ti 11 grand finals tayo sa tayo replay. Ti grand winner umawat iti 50,000 pesos, first runner up 30,000 pesos, second runner up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos ken maysa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Nakara doon yung dakil na premyo. Nung madama kita nga agbibuya iti page ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta, paki-like, paki-share, ken follow kayo kumakada ito nga page. No itimet YouTube channel, tingkay pakabuyan kada ito nga video, iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award YouTube channel, paki-like, paki-share, ken subscribe kay kuma. Okay, kastoy nga ron tituloy iti pakasalitaan ni pagayam tinga Letty iti sinay di lukusor. Kalpasan nga naipasngay tinauna nga anak da nga ni Sherwin nga napakawanan di kita naganak kaniya Letty Suda, syempre nagkalaysada ket nagtinulong da para iti panang ngi paduruas da ti biag da nang runa ket adan anak da ket kadig simura sa runo agundaway nagsasarunon dagiti anak da gabot kalpasan kini Sherwin si maron ni Errol, kalpasan ni Errol si maron ni Romel ket gabot awang pa iti babae nga anak da ket da kanupay ti maysa barbaring no babaen kunada ket wen babae tinaudi may kapat nga ni Eileen. Gabot upat dagiti anak da nagtulagan dagiti agasawa nga Letty ken Amado nga agabrod ni Amado napansadya Saudi. Ket kabayatan nga dani Amado sa Saudi ket nagnegosyo met ni Letty kaduana ni nanang na ken kaduada. Tinegosyo da ket aglakot agatang da Tiborias sa dama pamatlang Ilako. Adu nga rigat tinagpasaran ni Letty ta dayjay kano Burias ket isako da sa danto imeten aya pandati ulo masusuon jay makadkadayo da mapanaggatang sa dumakadkadayo nga mapanaglako kang runana ako ano unay nga dito'y lawag idjelaw uno dito'y lawag iti siro tirang ten iti lawag ti baglakwan da adu da kita experience da dapat panakadisgrasya da panakabulos digiti Burias nga lako da napanta tiltilawad na kada do awan adu nga rigat aging nagpurgod ni Amado ket simublat ni Letty nga napaniti abroad. Tapno di kasta ket maituloy dagiti anak da iti makapagbasa iti kolehiyo. Napan akas DH sa Hong Kong. Siyempre narigat ti biyang ti OFWs kasi tirigat ni Amado nga nag-Saudi kasta matirigat ni Letty nga nagtrabaho sa Hong Kong. Adu nga rigat dita ngem ti pagpintasan na agit may sakad damat laing tinaranya ka masakbayan di kita anak da. Iso na laing tanapasamak iti panagsakit ni Amado ket pimusay daytoy. Adu nga luwa tinagarubos kadagiti agina iti pupusay ti maysa nga ama maysa nga asawa. Takunada apaunayen di naman la na uray nga nagapuko kuma di naman la na uray nga nakita na tinanay nga naranyag nga biag masakbayan di kita nakda sakbay kuma nga napukaw isuna nasakit man ngagpeso ngem talaga nga rumbeng unay nga awaten da ti kinapudno takalpasan di grigat da liday ken lentang da dimteng mitlaing nga si maya at ti kasasaad da kasano na pasama babay mitlaing iti panagati tinulong di kita kakapsat ken ti panangiya maton ni Letty nga nagbalin nga single mom. Itan kasi na po Diyos nakaungar mitlaing ti panagbiag da Letty
Adami dua nga luganda kan di Max ken adventure ken adda nagatang pay ni Sherwin nga bagun nga isu iti ar-arkalaan di kalugaran da nukasta nga kasapulan da ti lugan. Binulan kanumet nga paupawitan da ni Letty dadya anak na manong nga ni Eileen ken ti pamilya na. Wen takay panagdaran met iti groceria ni met Errol agpapawit met iti Irik tanalawa ti taltalunan da sa Jetarlak kadwana ti asawa na. Ni Romel isu ti kabalay da nga mga aywan kadakwada. Wen kada Biyernes met nga mapan alaen ni Romel ti pamilya na sa Jebakara ta may nga maestra ti manugang na nga ni Rodelin nagbalin di nga singer iti DCJ si ni Rodelin nga manugang ni Letty. Awanan ti sabulin pa ni Letty ti kasasaad da agsibud ta kalpasan ti addo nga rigat ken ti panagladingit da iti pupusay ti asawa na ket naragsak da metlang en ngimungar metlang ti biyag da. Pagayam dadangaro ti pagkasaritaan ni Letty ibagata ito ti pudnong nagan na into no kas pagarigan ta iso ti mapili nga grand finalist kada ito'y bulan ti November. Aya? Letty iti siya na ita Ilocosor. Kaya thank you kada kayo nga nagbuya. Thank you. Kaya sabi ko ma, tayo tuloy iti mangbuya kada iti video nga may upload iti page ni Paring Ray kaya iti YouTube channel na. Ni Manong yu Anemi dito, Nemi Ruiz. Thank you for watching.